Pakanalakan, ngaran ulun Anisa Faiha, basakulah di SDN 1 Landasan Ulun Utara, handak mangisahakan kisah Putri Junjung Buih. Sabalum ulun bakisah, ulun handak bapantun dahulu nah. Bajalanan tatamu kakanakan. Kakanakan lagi bamainan, inya main bamasakan, assalamualaikum ulun ucapakan. Wayah jaman dahulu, ada sabuah karajaan nang bangaran Amuntai di Kalimantan Selatan. Karajaan ngintu dipimpin oleh dua ikung raja, Raja Patmaraga wan adingnya Sukmaraga. Biar haja baisi dua ikung raja, urang-urang di sana hidup damai wan sajahtara. Buhannya kawa mamarintah sacara adil wan rukun. Kadua raja ngintu saling mahurmati. Tapi lah, sayangnya ada sabuting nang maulah raja ngintu kada himung, sabab buhan sidin balum baisi anak. Saban malam, raja tu badu'a tarus lawan Allah gasan maminta dapat katurunan, atawa nang bini ni kawa bakianan. Raja tadi badu'a khusus maminta sakira dapat anak lalakian nang kambar. Di sabuah hari, bini Raja Sukmaraga habis batianan. Arai kahimungan, saban malam raja mangusut parut bini-bini sidin. Raja badu'a, mudahan haja anak nang di dalam parut bini sidin adalah anak lalakian nang kambar nang tampan. Bini hanya kawa takurihing sambil mangaminakan du'a tasabut. Sambilan bulan kamudian, raja bujur-bujur dianugarahi anak babinian. Nang bini hanya kawa takurihing sambil mangaminakan du'a tasabut. Sambilan bulan kamudian, raja bujur-bujur dianugarahi anak lalakian nang kambar nang sama bamuha bungas. Kisah bahagia nintu pun langsung dipadahakan lawan urang-urang wan kakanya saurang. Biar turut marasa himung atas kalahiran kamanakan hanyarnya, tatap haja ada parasaan nang kada himung nang timbul di dalam hati raja. Karna kaya apa haja sidin jua handak baisi katurunan. Bahkan hidin marasa anak babinian gin handak hidin tarima lawan sanang hati. Raja badu'a labih karas wan mamuhun patunjuk lawan Yang Maha Esa. Malam harinya sidin mandapatkan patunjuk maliwati mimpinya. Di dalam mimpinya, sang raja diminta gasan batapa di Candi Agung nang diandak di luar karajaan Amuntai. Di tampat nginilah sidin batapa salawas babarapa hari mahadang waktu. Kaisukan harinya, sidin mambawai tatuha istana, Datu Marigi, wan babarapa pangawal gasan tulak ka candi ngintu. Di sana, sidin batapa babarapa hari, sakira tuntung batapa, sidin bulik ka karajaan. Di jalan, sidin malalui sungai. Takajut sidin bila tadapat saurang kakanakan binian nang taapung di sungai tasabut. Nang uniknya, bayi nang digindung lawan Datu Marigi ngintu kada manangis, tapi bapandir wan mamarintah, "Jangan bawa ulun kaya ngini. Sadiaakan ulun salambar kain wan salimut nang ditimung salawas satangah hari, wan bawakanku 40 binian nang bungas," parintah kakanakan binian nintu. Walau takajut, raja lakas mamarintahakan Datu Marigi ka istana. Tatuha istana langsung maulah sayembara gasan mancari salambar kain wan salimut. Salain ngintu, sidin jua mangumpulakan 40 binian nang bungas nang ada di halaman istana. Pangumuman, barang siapa nang kawa mananun sabuah kain dalam waktu satangah hari, pacangan diangkat jadi tukang gaduh bayi raja. Pangumuman ngintu pun langsung maulah rakyat langsung tumbur. Siapa nang kawa mananun sabuah kain dalam waktu satangah hari? Urang panasaran, bubuhan binian mulai mananun kain manggunaakan banang nang tabaik. Sayangnya, pas waktu nang ditantuakan sudah sampai, kadada saikung pun nang bahasil manuntungakan tanunan kain tasabut. Datu gin sampai manyarah, sidin takutan jua kalu kada kawa mandapatakan kainnya. Raja gin kada kawa mambawa bulik bayi nang bungas tadi nang dapat di sungai. Pas haratan manyarah, Datu rasa saikung babinian mandatangi. "Tuanku, ngini hasil tanunanku, cuba pariksa bujur-bujur, salimut ngini cukuplah gasan manyalimuti bayi raja," ujar binian ngintu sambil manjulung salimut nang sudah dilipat simpun. Wayah Datu mambuka lipatan ngintu, urang-urang yang ada di higa-higanya langsung manyambar, mamuji, "Baiknya ai kainnya, siapa ngaran ikam?" Jar Datu, "Ikam pantas ai jadi tukang gaduh bayi raja." Tuanku Ratu Kuripan, jar binian nintu, aku pacangan marasa tahurmat bila kawa jadi tukang gaduh bayi raja. Datu Marigi kamudian mambawa Ratu Kuripan lawan 40 binian nang bungas tadi gasan maamili raja wan bayinya. Bayi sang raja kamudian disalimuti manggunakan salimut nang sudah ditanun lawan Ratu Kuripan. Bungas banar, jar sang raja pas malihat bayinya, lawan ini aku akan mambawa ikam bulik ka Amuntai. Nah, ikam kudapatakan tarapung di atas buih sungai, maka kubariakan ngaran ikam Putri Junjung Buih. Bayi nintu marispun saulah mahandaki pandiran raja tasabut. Wayah ini kabahagiaan kadua raja di karajaan ngintu samakin langkap. Jadi kakawanan lah, pasan nang kawa diambil dari kisah ngini adalah amunnya kita mahandaki sasuatu, maka bausahalah sakuat mungkin wan jangan kada ingat badu'a lawan Allah Ta'ala.